Einen wunderschönen guten Tag hier. Fascht live und fascht aus dem Proberaum und ja, heit is gar nix fascht. Heit is net emol live aus dem Proberaum, aber live aus dem Krankezimmer. Und da mir schon seit über 10 Johr kee einziges Samstagsvideo ausfalle gelosst haben, haben mir gedacht, schicke mir euch doch e schönes Gedichtel. Werd wieder gesund, bleibt gesund und kommt gut durch die Zeit. Jetzt erscht mal Fieber messe und viel Spaß mit dem Samstagvideo von heit. Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Fine R.I.P. ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Ich hab die Kränk und dreh am Rad, so langsam werd mein Akku knapp. Ich hab ke Power, kaum Reserve, mein arme Kopp tut sich schon leere. Ich lieg e Loch nei in mei Bett. Steig ich mol uf, schwindelt's mich fett. Und newerm Bett steigt immer hecher en Berg von Tempotaschentiecher. Was soll ich sage, mir geht's schlecht. Linderung käm mir jetzt recht. Und gestern erscht, spät in der Nacht, hab ich e Lösung gfunne gehabt. Um geistig richtig fit zu bleibe, rezitier ich jetzt beizeite e Stickel Weltliteratur. Ich les net leis, les laut mer vor. Do aus meim gfährlich Liederbichel, das liegt parat uf meim Nachttischel. Und sehr zur Freed von meiner Frau fang ich jetzt ach zu singe an. Und sie sagt: Dein Gesang treibt mich ans Messer. Und jetzt geht's mir ach fascht schon besser. W W W Punkt Palzrock Punkt D E. Alter, gfährlich Liederbichel und Nachttischel, das reimt sich gar net. Ah, geht noch. Hallo Als. Ich hab kein Corona, ich seh nur so aus. Ah, aber meine Stimme ist fast weg. Ah, leise geht's. Leise und laut. Ich kann immer schreien. Tschüss.